la mère bienfaisante. Il faut tirer l'enfant de notre milieu funeste, l'ôter à l'homme, le donner à la nature, lui faire respirer la vie dans les souffles de la mer. L'enfant malade y guérirait. Michelet. Une femme élégante au profil de camée venait chaque matin sur la plage animée avec son jeune enfant, un garçon de 10 ans, rachitique, malade, aux yeux clairs et luisants, comme en ont les enfants qui mourront, poitrinaires. On les voyait venir aux heures ordinaires, elle toujours pensive et lui toujours souffrant, et c'était un tableau douloureux et navrant. L'enfant, faible et perclus, marchait sur des béquilles. Les petits garçons et les petites filles, en les voyant, cessaient leur jeu pour un moment, et tous deux s'essayaient mélancoliquement devant les flots nacrés qui mouraient sur la grève. Oh, douleur! Rester là tout entier à son rêve, sans bouger, sans courir par ces matins d'été, où les autres enfants libres, pleins de gaieté, aux toilettes légères et du soleil dans l'âme, font flotter derrière eux comme une blonde flamme leurs faisceaux de cheveux dénoués par le vent, tandis que tous jouent là sur le sable mouvant, une pelle à la main, de l'eau jusqu'aux chevilles. Ô douleur, rester là, pâle, sur deux béquilles. L'enfant allait au bain lorsque sonnait midi. Même par un temps calme, il était peu hardi. Et quand le vieux baigneur sous les yeux de sa mère lui faisait lentement subir la vague amère, il tremblait, pris soudain d'un effroi puéril, comme un oiseau battu par les grêles d'avril. Mais il se résignait pourtant à leur caprice, puisque la mère était la puissante nourrice, dont le bon lait salé pouvait seul, disait-on, rendre un peu de vigueur à ce pauvre avorton. Ouais, mère, roule bien dans tes flots solitaires, réchauffe et rajeunis le sang dans les artères de cet enfant qui garde en ses membres perclus la pauvreté de sang de ceux qui ne sont plus. Ô vaste mère, c'est toi la source de jouvence, où doit dans l'avenir se retremper l'enfance, car le sel de tes flots est un remède sûr pour tous ces délicats aux grands yeux pleins d'azur qui regardent le ciel, trop faible pour la vie. Ô mère, répare au brise au gré de ton envie, puisqu'il est saint le but qui fait agir tes flots, et tu parais dur aux pauvres matelots qui, loin de leur famille et loin de leur rivage, meurent sur tes écueils pendant les nuits d'orage, c'est qu'ils vont te servir leurs cadavres hideux pour ces petits enfants chétifs et souffreteux, et que, tout à ton plan plus profond que les nôtres, tu prends la vie aux uns pour mieux la rendre aux autres.